Dobar dan, evo pozdrav svima, nismo se baš dugo vidjeli prošle godine. Nova sezona, nova polusezona, novi izazovi. Želimo nastaviti tamo gdje smo stali u prošloj, tako da sve ono što je bilo lijepo, sve što je bilo rezultatski uspješno treba zapamtiti, treba pamtiti, treba se toga dobro sjećati i nastaviti tim putem. Čeka nas utakmica protiv Radnika iz Bjeline. Nova utakmica, novo dokazivanje, sve ono što je bilo, kažem, treba zapamtiti i ići tim putem, ali čekaju nas novi izazovi i sve ono što je bilo jednostavno više ne vrijedi. Treba se postaviti kao Sarajevo, kao jedna ekipa koja igra nogomet na rezultat, sa dobrom igrom. Znam da to navijači očekuju, znam da svi očekuju da budemo rezultatski uspješni i puno uspješniji od onoga što smo bili. Naravno, očekivanja su jedno, teren je naravno drugo. Želim svojim igračima koji su sigurno onako malo, vidim ih da su nestrpljivi i da jedva čekaju ovaj početak. Želim im uspješnu polusezonu, želim im zdravlje, želim im dobre prezentacije. Radnik iz Bjeljine koji je isto tako u zimskoj stanci izvršio određene promjene, međutim vidjeli smo neke snimke sa pripremnih utakmica koje možda jesu mjerilo, možda nisu. Ostali su dosljedni svojoj nekoj igri i svojim automatizmima koji su imali u prošloj sezoni, tako da očekujemo opet jedan zanimljiv meč. Naravno, mi se moramo postaviti kao domaćini, kao Sarajevo koji zna šta želi, a to je pobjeda. Dobra igra, zalaganje, ekipa, komunikacije, dobra atmosfera i opet ponavljam pozdrav i poziv svim navijačima da dođu sutra na Koševu u 20 sati da nas podrže i da nas isprate u ovoj utakmici koja nam slijedi. U konkurenciji su svi igrači, osim naravno Renana koji ima 3 žuta kartona i Mamasa kojeg čeka onako dosta duga pauza s obzirom da su nalazi onako križni ligamenti i kolateralni ligament, tako da to će biti sigurno operacija i ovim putem želim mu svu sreću i želim mu brz i kvalitetan oporavak. Igrač koji je u ovim pripremama dosta narastao i izuzetno mi je žao i šteta što sutra neće biti s nama i to je još jedan razlog za ekipu da igra isto tako i za Mamasa. Pitanja? Dobar dan, prije svega da vam poželim sreću u nastavku sezone. Kako sada vi gledate na ove pripreme uz sve ove vremenske nepogode koje su vas tamo zadesile i općenito na ove novi igrači koji su došli, pritom dosta mladih igrača u sastavu? Kako su oni pokazali iz vašeg nekog viđenja na pripremama? Dobro, ima tu malo više pitanja i ne znam baš da imamo dovoljno vremena da sve to objasnim i elaboriram. Ne bih htio biti sad dug i vraćati se na ono što je iza nas. Ovo je peti tjedan priprema od kad smo krenuli 5.1. Imali smo određenih problema i bilo je tu dosta situacija koje smo morali u hodu rješavati, improvizacije, s obzirom da prva 2 tjedna nas je dočekao odmah snijeg u Sarajevu i imali smo praktično na raspolaganju samo pola terena umjetne trave koje smo sami očistili sa našim radnicima tamo na Butmiru i praktično nismo imali veličinu, nismo imali prostor. U tom periodu je trebalo biti odigrane 2 utakmice, nisu odigrane. Koristili smo i balon malo, onda smo otišli u Tursku iz snijega, ovdje otišli smo tamo i kažu da u prosjeku u godini pada 50 dana kiša i da ima 50 kišnih dana. Mi smo bili 14 dana, 12 dana je padala kiša i to nije padala nego je ljevala. Pitao sam se odakle zapravo ta kiša pada. Tu smo isto koristili, imali smo jednu utakmicu otkazanu, bilo je 3-4 treninga koja nismo mogli iskoristiti na način koji smo trebali.
nismo imali tu veličinu terena, bili smo primorani trenirati na nekim malim terenima od hotela. Bile su tu i pripremne utakmice, neki treninzi su isto tako opet kasnije morali biti otkazani. Imali smo situacije i sa ozljedama, Keremeha već u prvoj utakmici, tako da smo ga izgubili za taj dio od priprema turskih. Bilo je tu i transfera, znači Mlinarić, tako da i ozljeda kasnije Mamasa. Dolazak Hujbera i evo sad zadnjih dana prelaznog roka, ajmo reći da se već ekipiramo i da je uz dolazak Menala koji će praktično danas prvi trening odraditi s nama i Ivaniševića koji neće imati pravo nastupa s obzirom da još papirologija nije završena. Tako da to je što se tiče nekog igračkog dijela. Bilo je tu jako puno i mladih igrača. Mislim da su oni dobitnici ovih priprema i klub je dobitnik njih s obzirom na utakmice koje su igrali i šta su pokazali tamo. Apsolutno klub ima budućnost. Klub ima budućnost u tim mladim igračima koji će sigurno danas, sutra, ako ne već i danas, biti važan dio ovog Sarajeva, a naravno i budućeg. I to je jedna posebna pohvala omladinskoj školi koja dobro radi i koja izbacuje te klince i mislim da je to jedna velika vrijednost Sarajeva. Definitivno s nama je bio na pripremama i Dreca koji ima 15,5 godina i mogao se nositi sa svim igračima od njega, od Dizdarevića, od Telalovića koji je došao isto tako, koji nema iskustvo igranja u Premier ligi, međutim vidi se da ima velik potencijal i sad da ne nabrajam pojedinačno, svi su oni dio Sarajeva i svi su oni jedan zalog za budućnost, a isto tako i sadašnjost. Samo pitanje još, Medved će sad totalno biti prvo član prve ekipe ili će ostati dalje u omladini? Pa svi su oni članovi Sarajeva i naravno po potrebi da će biti isto tako uz prvu ekipu, a isto tako u ovom trenutku je on i Cerić su priključeni juniorima. Tako da i ne možemo, mislim da nema smisla da imamo 25 igrača na treningu, ali se potvrdio se kao jedna izuzetan jedan mladi igrač koji ima nos za šansu, koji zna u određenim situacijama napraviti dobre stvari. Tako da eto, kao što sam rekao i za sve druge, potencijal sigurno postoji. Evo, gospodine Cvitanoviću, samo kratko, rekli ste danas dečko koji je došao iz Istre neće biti u konkurenciji, Menalo će biti u konkurenciji, odnosno moće nastupiti, generalno je tu riješeno sve papirološki, jel? Da, to sam rekao bio, da je Menalo registriran i da može jednostavno, da može konkurirati. Jedino Ivanišević još uvijek nije papirologija završena, tako da on je izvan konkurencije za ovu utakmicu. Moje sljedeće pitanje, prijelazni rok završava sutra navečer u 6, da li je prijelazni rok za Sarajevo završen ili možemo očekivati još neke promjene u sastavu? Pa dobro, evo ja ću citirati svog bivšeg trenera i velikog trenera Otu Barića, koji uvijek, dok je meni bio trener u Dinamu i kasnije, uvijek je govorio meni treba još 2-3 igrača. Tako da svaki trener će sigurno reći da su mu uvijek i u svakoj prilici da su mu potrebna još 2-3 igrača da to bude onako sve savršeno. I onda kad dođu ta 2-3 igrača, opet trebaju 2-3 igrača. Tako da imamo kadar, imamo kažem, popunjenost u tim pozicijama. Imamo sad u ovom trenutku koji nismo imali kroz pripreme mogućnost igranja različitih sustava i znam da je bilo komentara i kritika kako ne igramo s krilima, kako ne igramo ovako, kako ne igramo onako. Međutim, sam roster određuje i modele igre. U trenutku sa ovim dolascima i povratkom nekih igrača koji su bili ozlijeđeni, širi nam se lepeza tih mogućnosti. Evo samo još jedno pitanje. Često smo razgovarali od vašeg dolaska pa do kraja polusezone, da li su to, nazovimo, eliminatorne utakmice za neke igrače. Evo vidimo da je ove zime Sarajevo u potpunosti promijenilo transfer politiku. Koliko ste vi generalno zadovoljni kadrom, s obzirom da možemo slobodno reći da sada Sarajevo ima
pa možda čak u zadnjih 10 godina najviše mladih igrača u svom kadru, koliko će generalno oni dobiti priliku, jer nemoguće je, odnosno nije baš najvjerovatnije da će baš oni svi nastupiti. Pa situacija i utakmice sama i njihove prezentacije i na samim treninzima će određivati njihovu minutažu, definitivno. Vidjeli ste prošle sezone da smo imali mladih igrača koji su, ajmo reći tako, iskočili sa svojim prilikama, tako da uopće nemam te dvojbe ukoliko osjetim u određenom trenutku da je upravo bilo koji od tih mladih igrača taj, nemam apsolutno dvojbe da će dobiti priliku. Tako da mislim da tu nema nikakve dvojbe što se mene tiče.